এই বানপানীৰ সুবিধা লৈ প্ৰায় দেশত 72 ইউটিউবাৰে ফাণ্ড ৰেইজ কৰিছিলে। 72 YouTuber has raised fund. গতিকে আমি তাতো নজৰ ৰাখিছোঁ যে Kardom don marlitum, lasi pini ilitum kachethan ponji abang ke lahenlo. Ilitum konane 8 PM tohoi, 8 PM tohoi, 8 AM tohoi lahai abang kali. Pini ilitum kachethan ponji ke ilitum Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli kaningje aphuthak. Si kopisi alangli ningjelo ma pulo tangte YouTubers atum aphuthak si alangli ningje ponlo. Alangli athe pi pulo abang ke lang kethe sek. Penang an a YouTubers atum bang 72, la-an a YouTubers atum, alangtum lang kethe along lang kanglum atum aphan kerap damji aphan tangka runglo pusi pu. Lasi halahai atangka use pame ma, use pameme ma, lang kethe kesung kephodet atum aphan pidamlo ma, pidamde ma, lahai atangka alangtum kecho-etlo ma, kechopanglemelo ma, kecho rat atum aphan ka-scam cholo ma, kachongthui cholo ma, chobai cholo ma, labangso alam ri tarlippo pusi alangli ahin pen pangdak ponlo social media along. Lasi eson pen langdamlo pulote ahok, eson pen ke ri tarlip me, tarlip no pu aphan kali, tarlip me. Pi pulo pulo tangte mane penang an atum ke scam pam, lang kethe amen pen tangka churung tap atum ta do ta thekji, scammer atum ta. Methang apok, methang apok ke chethaplut atum sitame do-i, ahoklo. Ri nangne pu aphan kali, tarlip nangne aphan tarlip nangji. Sitame aphrangsi tarliple aphrang ilitum angton alam chethan ponsinang. Kopisi chethan ponji ma pulo tangte ilitum thek ponlong, lang kethe ason ason akesung dopiklo. Halaso ahut penang atum ke ahem arit avelo, jontu jonwar ta thilo. Si halabangso apor ahut kerap kele kepaphrang cheng ke komat atumlo pulote YouTubers atum si lelo halaso ahut. Penang an akerap ke YouTubers atum pensi pi ponlo, kecho kejun pen chenglok lang. Alangtum tangka do kali tema YouTubers atum sitame alangtum asap asu vet sitame pidamlo, sang ilin lin lan lan vet sitame pidamlo, la kejun alang ebong bong bang bang vet sitame pidamlo. Lapen ke sorkar atum palele aphrang alanglitum si kepale chenglo. Lang kethe ko-an ne karnuk alanglitum si telong pen kedam chenglo. Ilitum thek ponlong ya Assam a CM ke damlo tema damde aphan kali. Ha aphi Akhil Gogoi ko-an ne ningjedet aphi si alangli damlo lapen ke kedam ahut alangli kengphu adon kelang dolang. Setame YouTubers atum ke akengphu adon kali. Ha alang the vur ahut pensi alanglitum damlo. Lapen ke alanglitum methang atangka pen ta raplo. Lapen ke alar ke donation sitame rungpilo halabangso apor ahut. Lapen kerungpi atum an sitame penang ta palelo. Lapen ke penang atum ke dokok ta thek. Amen alangtum palele der ma mena chulun mena aphan chibilun do atum ta do ta thek lake ilitum chinilo alamlo tangka ahin penang pojor. Lasi labangso kiri ketarlip abang ke kenangsot setame dak a-question abang ke lahenlo. Ilitum thek ponlong CM Relief Fund along sitame penang an atum akuti kuti pilo, tangka pilo. Alanglitum labangso tangka pilo ma pipe ma. Hala ta kachini kenangsot. Lasi YouTubers atum aphan le kiri ketarlip asonthotsi halatum aphan ta ri tarlip nangpo pusi penang an atum abang ke comments along kipidun atum sitame do. Athe pi pulo pulote YouTubers atum ta rilo, lapen ke alangtum runglo, lapen pilo, rap ta pilo, lapen ke keklang kele atum aphan ta alangtum ri tarlippo pulo ke. Tangte CM Relief Fund along sitame penang an atum akuti kuti tangka pidamlo, hadak ko-an ne donation nanglelo. Halabangso tangka ke alanglitum kadokave ma sitame utilize lo ma, raplo ma, pilo ma pipe, lapen ke CM amena pocket pen amat ko-ansi alangli pilo ma, ko-ansi kerap pidam theklo ma. Hala sitame paklang asonte pusi rat atum abang ke pu. Jongsi YouTubers atum aphan jongsi ri tarlipji pulo tangte alangtum aphan ta amena atum aphan ta chiri chetarlip nangpo pusi pu. Audit nangpaklang non pusi pu. Report ko-an an nana si tangka padam ma. Ko-an ya kuti kuti haladak relief fund along nangkele. Lapen ke haladak lang kethe aphan a-budget sitame do. Halahai atangka ko-an lone pini hala lang kethe hem kanglum der arat atum along ledamlo ma. Hem avepin atum along ahem arit heno lap heno lap monit ap kithi ko-an lone halatum along lelo ma. Lapen ko-ansi palelo, ko-ansi tangka ahin dolang. Hala nangpaklang non pusi penang an atum abang ke kipu atum sitame do. La alam sitame ahok ilitum thek ponlong. Sorkar atum along ke tangka ave kali dopik. Alanglitum along fund ta do, lapen ke komatne ne donation kipi sitame do. Do puvoiphit sitame kerap kele der nai ke alangtum henlo. Non sitame lang kethe ko-an lone monit kethinglang pongpang, jontu jonwar kethinglang pongpang, lang kethe ko-an lone hangjo kechomo ave lele. Alangtum ke la assembly along ansi hangrapjo. Alam kepale ke komantu lone amonit atum kenang ke pini. Alangtum ke kachingki kachethan rok lang hadak si hangrapjo lang. YouTubers atum bang arjang let lat lat tangka kedo kali tema, alanglitum setame do-an chirung chirung si alangtum palelo. Rapdamlo, sang phengnu lobong atelong pen alangtum arthang ponsi sang alin alin alangtum ponlo. Lapen ke-un an atum aphan ke alangtum rapdamlo. Thik lapuson thakthak si penang an atum thekponlong, kaprek kaprek a-state pen setame vanglo. Nangkerapji aphan si alangtum, akaprek aphan kali. Lapen ke alangtum methang pen un-edetlo, tangka do-o par kali alangtum setame avedetlo pu-an si alangtum name kerung rilo. Dak methang state along ma setame runglo, kaprek a-country along pen setame kerung atum do pusi pu. Si halai atum runglo, lapen ke halai setame penang an akerap atum kipi thekdun longlo. Setame non abang ke doubt dokoklo CM abang ke. Je lahai tangka mena atum kecho-etlo ma pilo ma pu. Thik lapuson doubt kedo ason thotsi rong rat aso atum setame doubt dolo. Komat aphan abang te, lake itum a-government atum aphan. Kopi apotsi kerap abang paledet rat kesung ahut. Lapen ke kopi apotsi tangka alangtum paklang ahedet, lapen ko-ansi kerap tanglo, alangtum pi apotsi pader varet. Lahai alam abang ke doubt dokok, amatsi labangso alam pen amatsi non abang ke hur chodut. Lasi ilitum thekponlong kedamtang arni setame itum YouTubers atum ke penang an atum keraplo tema. Alangtum tangka dopik kali dei, setame kedamtang ahut setame ason ason kesung tame raplo. Halabangso apor ahut ke lapuson udetji pu alam nanglele. Lapuson alangtum aphan ri tarlipji pu alam nanglele, setame non abang ke ri tarlip nangji pusi alam nanglelo. Lasi penang an atum ke pulo, amena amatsi angton amat a-credit cho-en lunji pu tahailo, rapdet pu tahailo, athe YouTubers atum rapdetlo, YouTubers atum si anong nam mai pondetlo. Lasi alang mena amatsi anong nam chethang klong nai, ne inutsi rapdetlo pulong nai pu tahailo. Athe pi pulo pulotangte hadak CM Relief Fund along ke alanglitum pidamdedet. Alanglitum methang rap rera CM Relief Fund along le tangka pidamdet chok. Setame non ke alangtum pipedet amatsi amena amatsi nangrap vangjoi. Amena amatsi rap varet. Lasi non ma YouTubers atum amatsi anong chethang ronglo. Lasi labangso aning kepung ta theklo, pusitame penang an atum abang ke kipudun atum dolang. Jo lapuson. Lasi lapuson lo pulotangte penang an atum iputhu abang ke jongsi lapuson jongsi YouTubers atum aphan jongsi akerap kipidam pen ajok alangtum aphan ako kesung epaphothu. Alanglitum aphan kiri ketarlipji tangho, ayatji tangho pulotangte mo aphi ke kesung apor ahut ke komatsi nangrapthu lang pusi penang an atum ipu atum do. Sang ilin ilin lan lan setame komatsi nangthon helang. Sorkar atum ke pini ahut pu ke nangleledetji. Tangte mo aphi alangtum klem haiji lang ma pu atum setame do. Alam setame ahok. Mo aphi lapuson jongsi ri tarlip jabi kuruk lapji pulotangte mo aphi klem hai lang ma ante YouTubers atum, influencer atum rapdamthu hai lang ma. Haihelo don atum. Pi pulo pulotangte sorkar pen nangnep chegi pu alam abang ke dokokpo. Lalo lasi kevangjilang arni le ilitum to-an setame chethan ponthu lonang. Si nanglitum ahin pen kopi pima opinion, nanglitum setame comment section along nangpaklang me, opinion ahormu ke anuttin abangphutin setame chepaklang me pusi. Lalo lasi pini abang ke la-ansi neli chethan pon chotpo, kaprek kaprek alam abang ke chethan ponpedetpo, mo arni kaprek le chethan pon nangdei hok, kardom.